What happened to us? What happened to all the love we always took for granted? Are we stranded? Is it too late? La nueche en Budapest convierte el ríu Danubiu nuna frontera escura arrodiada d'edificios históricos allumaos. I'm waiting for an answer, waiting for a sparkle to come. Hai muncho que ver, asina que pa la cama y a madrugar. I need no second chances, I'm tired of romances without love. En Budapest hai edificios de tou tipu. So where do we go when we can't find our way? I don't Al estilu parisín, soviéticu. I need you tonight and I don't wanna wait. I want you to show me the way. Clasicista, modernista. I'm a satellite around you. Sicasí, el más importante ye, ensin dulda, el Parllamentu, del que vos enseñé un poquiñín nel capítulo anterior. L'edificiu ye el segundu parllamentu más grande del mundu, tres del de los sos vecinos rumanos. D'estilu neogóticu, construyóse con 691 cuartos y con unes midíes de 268 metros de llargor por 118 d'anchor. Al rodiu del Parllamentu, estatues y edificios falen de la hestoria de los caberos 200 años d'Hungría. Dominada pol Imperiu Austriacu primero, aliada como Imperiu Austrohúngaru dempués, independizada dafechu en 1918, aliada de l'Alemaña nazi y dominada pola Xunión Soviética hasta 1989, too ello ta presente nes cais y places cercanes al Parllamentu. Inclusive col últimu monumentu soviéticu que queda en pie na ciudá, irónicamente vixilao de cerca pola figura en bronce del presidente estaoxunidense Ronald Reagan. Un nuevu monumentu, polémicu en forma, fala de la collaboración colos nazis, faciendo por quita-y les culpes a una Hungría que tuvo'l récord de más xudíos asesinaos en namás dos meses, alredor de mediu millón de persones. Na ciudá pue vese amás el Budapest Eye, la Catedral Basílica de San Esteban. Esta ye la Catedral de San Esteban. Y la sinagoga de la que foi una de les comunidaes de xudíos más numberoses d'Europa enantes de la Segunda Guerra Mundial. Nun pue unu colar de Budapest ensin facer delles coses. Comer goulash, el platu más típicu, xunto a les carnes a la parrilla, tocar la estatua del policía con banduyu, pasear en barcu pel Danubiu, ver el monumentu a los xudíos asesinaos nesi mesmu ríu, tres ser obligaos a dexar los zapatos na oriella. Xubir en tren cremayera hasta'l castiellu de Buda y ver les vistes. Y sobre manera, relaxase nunu de los clásicos y románticos balnearios de la ciudá. Magar que, arrodiáu de muncha, muncha xente y xaréu. It's breaking my heart.